හිතවතුනි, ඔබත් අපව සබ්ස්ක්‍රයිබ් කර සීනුව නාද කරන්න. මහා බලගතු බුද්ධ මන්ත්‍ර 10ක්. බල 10යි, ගුණ 100යි. පළමු ආරක්ෂක මන්ත්‍රය. මෙය සෑම පැත්තකින්ම ජීවිතාරක්ෂාව සලසයි. රෑ නින්දට යන විට තුන් වරක් කියන්න. වැදගත් ගමන් යන විට හත් සැරයක් කියා ගෙයින් පිටවන්න. යන ගමන සර්ව ප්‍රකාරයෙන්ම සාර්ථක වෙයි. Sirasmiṃ me buddhaseṭṭho sāriputto ca dakkhiṇe, vāma aṃse moggallāno purato piṭakattayaṃ. Pacchime mama ānando catuddisā khīṇāsavā, samantā lokapālā ca indadevā sabrahmakā. Etesaṃ ānubhāvena sabbe bhayā upaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. දෙවැනි ආරක්ෂක ගාථාව. යුද බිය, රෝග බිය, වසංගත, චෝර බිය, අමනුෂ්‍ය සහ අපා, දෙපා, බහුපා, සිව්පා සියලු සත්වයින්ගෙන් වන සකල බිය දුරලීමට. Buddho tilokasaraṇo, buddho suriyo tamonudo, evaṃ taṃ saraṇaṃ khemaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Gacchāmi saraṇaṃ buddhaṃ, natthi mayhaṃ bhayaṃ sadā. Dhammo tilokasaraṇo, dhammo suriyo tamonudo, evaṃ taṃ saraṇaṃ khemaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Gacchāmi saraṇaṃ dhammaṃ, natthi mayhaṃ bhayaṃ sadā. Saṅgho tilokasaraṇo, saṅgho suriyo tamonudo, evaṃ taṃ saraṇaṃ khemaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Gacchāmi saraṇaṃ saṅghaṃ, natthi mayhaṃ bhayaṃ sadā. තෙවන ආරක්ෂක ගාථාව. ඈතින් මහපොළොව කම්පා කරමින් එන ඇත් රජය, මෑතින් මහපොළොව සනහ සනහා යන බුදුරජාණෝය. වේගෙන් එන නාලාගිරි ඇතා ශ්‍රී හස්තය දිගුකොට බුදුරජාණන් වහන්සේගේ මහා කරුණාවට දමනය වූසේක. උන්වහන්සේ ඇතු ඉදිරියට කෙමෙන් කෙමෙන් එද්දී උන්වහන්සේගේ දකුණු ශ්‍රී හස්තය දිගුකොට මේ ගාථාව කියා ඇතුට ආශිර්වාද කළහ. ඇතු සමිඳු අභියස තිබූ පස් දූලිගෙන තමන්ගේ හිසට දමා ගනිමින් දෑසෙහි කඳුළු පුරවාගෙන බුදු හිමි නොපෙනෙන තුරු පසුපසට ගොස් ඇත්ගාලට ගිය බව කියවෙයි. අදද අලි ඇතුන්ගෙන් හානිවන පෙදෙස්වල නිවැසියන්ට මෙය ඉතා වටිනා ගාථා රත්නයකි. විනෝද ගමන්වලදී අලි ඇතුන් බැලීමට යන අයට ආරක්ෂාව සඳහා මේ පාඩම් කරගෙන සිටීම වඩාත් වැදගත්. දැන් අපි ඒ නාලාගිරි ඇතා මෙල්ල වූ ගාථාවට සවන් දෙමු. Mā kuñjara nāga mā sado, dukkhaṃ hi kuñjara nāga mā sado. Na hi nāgahatassa kuñjara, sugati hoti ito paraṃ gato. මීළඟට හතරවෙනි ආරක්ෂක ගාථාව. අතුරු ආන්තරා, රෝග බිය, වසංගත බිය දුරු වීමට, දීර්ඝායුෂ ලැබීමට ඉතා වටිනා ගාථාවකි. නිතර කියවිය යුතු ගාථාවකි. Dukkharogabhayā verā, sokā sabbe upaddavā, anekā antarāyāpi, vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ, sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca, bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca, jīvasiddhī bhavantu me. Jīvasiddhī bhavantu te. පස්වැනි ආරක්ෂක ගාථාව. සියලු ප්‍රාර්ථනා ඉටුවීමට. Sabbabuddhānubhāvena, sabbadhammānubhāvena, sabbasaṅghānubhāvena, icchitaṃ patthitaṃ mayhaṃ, khippameva samijjhatu. හයවෙනි ආරක්ෂක ගාථාව. සතර දෙසින් වැඩ ඉන්නා සිව්වරන් දෙවියන්ගෙන් සියලු උවදුරු දුරු කිරීමට, සර්ව ආරක්ෂාව සැලසීමට ආයාචනා කිරීම. Puratthimasmiṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena viruḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, samantā caturo disā. හත්වැනි ආරක්ෂක ගාථාව. සකල දෝෂ හරණයට. Sabbāvamaṅgalamupaddava dunnimittaṃ, sabbītirogagrahadosamasesaninndā, sabbantarāyabhayadussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvapavarena payātu nāsaṃ. Sabbāvamaṅgalamupaddava dunnimittaṃ, sabbītirogagrahadosamasesaninndā, sabbantarāyabhayadussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvapavarena payātu nāsaṃ. Sabbāvamaṅgalamupaddava dunnimittaṃ, sabbītirogagrahadosamasesaninndā, sabbantarāyabhayadussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvapavarena payātu nāsaṃ. අටවෙනි ආරක්ෂක ගාථාව. රෝග දුරුවීමට, තුන්දොස් සමනයට. ලඝු ගුරු අකුරු 108කින් යුක්ත වූ මේ වටිනා බුද්ධ මන්ත්‍රය තෙරුවන් ගුණබල පිහිටුවා තුන්දොස් සමනයටම සැකසුණු ප්‍රබල සත්‍යක්‍රියාවකි. Buddhe ca dhamme ca saṅghe ca rājaṃ, sagge ca kāme ca rūpe nirūpaṃ, vāte ca pitte Citte ca kapeti dosaṃ, yakkhe ca bhūte ca bhayaṃ vināsaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena rogā vūpasamatu. නවවෙනි ආරක්ෂක ගාථාව. අපල විපත් දුරු වීමට සම්බුදු නමස්කාරය. Namo te buddha vīratthu vippamuttosi sabbadhi. Sambādha paṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhava. 10වෙනි ආරක්ෂක ගාථාව. සියලු ආන්තරා දුරුකොට සර්ව ආරක්ෂාවට. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā me bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. තමන්ට කියවන විට මේ කියාද, අනුන්ට කියවන විට තේ කියාද සජ්ජායනා කරන්න. ඔබ සැමට මේ දසබල ආරක්ෂක ගාථා රත්නයන්ගේ ආනුභාවයෙන් ඔබට සියලු ආරක්ෂාව සැලසේවා, සියලු රෝග පීඩා දුරු වේවා, සතුට සෞභාග්‍ය සම්පත වාසනාව උදා වේවා. සාදු, සාදු, සාදු.